Ki sorkaror átot zaiba goi? Allar waste añáre amon do na. Allar waste añáre amon do na. Baisanse zaiba goi ho. Allar waste añáre amon do na. Añí onor hotár baáre zodi uggúa hái maille. Ar sá goríba na ar? Zibonot no gorim de. Ar sún nam besiba na? Ar zibon, ar sún hoi zibonot ma honíkkare no gorí de ze. Ar sún nam besi, ar sá gorí maincóre zulum goijjó. Ar sá gorí honíkkare zulum no gorí, ar sún nam no besi de honíkkare. بسم الله الرحمن الرحيم. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سلام يا الرحمن، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmodor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taala onora ze ziyon mara asó, ze duron mara asó, Allar niyomotore gonimot buzi ahéri sáñs foijjonto kodor gorí faribálla toufik enayet formok. Amin. Zara niki Allar niyomotore nakodari gorer, tarareyó Allah pake hediyat nosib gorok. Amin ya rabbal alamin. Aziya dilot mare beci sotoma laggiye uggúa bidiyo lok fanor zoriya, bidiyo iba beci zoruri bidiyo. Fottí hozorot ókkole bidiyo ibare share goríyon zeddur fare eddur. Beci zoruri bidiyo mar báiyain. Asté malganore loi Bangladecor zobinot mare, Bangladecor bikor ware faiyé de zobin iyanot. Héttu loitik ehón foijjonto zulum engori gorer, engori gorer, engori gorer. Sirif nam lodde hár, ARSA. Onora itarar nam kiyólla no lo, háttu tonzimor nam honekiye loiyó de, añí to no fúni. Honekkán cis goijjé, yáto goríbo, yáto goijjé óiye. Sida hár hásé, ARSAr hásé. Goda háliya zibá niki masum bacca, 10 bosóijja uggúa mailafua, añárar zi, kiyór boin, kiyór mane ki nati, kiyór futi. Aziya híndala uggúa masum loiyére Mog ókkole, Bodhis ókkole ki goijjé, onora hoi faro. Onora hoi faro. Agar zodi itara zodi Mog bagir tufi zodi no faito, Mog bagir nicana zodi no faito, corofor botol no faito, zaga enna nicana itara adda mare de zaga iyan zodi no faito, odode háre bazai dito, ARSAre zai bazai dito. Utara nicar halotot accíl, itara ki gorí no fare? Kontrol gorí no fare. Iyan óilde Allah subhanahu wa taala ekkán keramot. Allah pake ekkán nicana rakíyore ki fura refuji, fura Rohingya 40 lak bare asé de iín, bútore asé de iín, ziín niki hókore sini hók bori no hór, nahókore sini nahók boriyore no rukor. Fura koumore Allah pake en ekkán pegam diye, en ekkán mesej diye, goda háliyar bidiyot mare mor báiyain ól. Onora agar duniyabir elomot de dini elom zodi foijjó de óile, onora sóiyi damakore, sóiyi zagat mare elom ennin hóroca gorí só, onora sóiyi gan lok faiba. Allah saito e bagi ókkolor zaga, boiye de zaga ennanot mailafua ibare no loi zai faitto. Allah saito er bútorotti tufi ziba, tarar yuniformor tufi ziba asé, iba no lagai faitto. Allah subhanahu wa taala saito cis iínotti mehrum gorí faitto. Mor báiyain ól, hotá iyan hoito mone hoódde, Allah pake fura 40 lak sirif kemot asé de tarare no. Agar zodi cis iín zodi Allah pake no lakito, Allah behétor zane, Allahu alam, Allah behétor zane. Uggúa andazor ware, ar opinionor ware, óito fare, Allah pake kuch samjhane ke liye, Allah pake honekkán jinis buzaito mone hoór, zanaito mone hoór, sinaito mone hoór. Allah pake honekkán cisor zoriya loibo. Kiyólla? Ehón hono nobi no aibo. Yíanolla mor báiyain ól, aziya zodi tufi de nicar botol tarar zaga zodi tiniyan zodi joma no óito zaga yíanot, sida ARSAre tomul lagaito. ARSAye goijjé buri óito. Aziya zedún báiyainde ARSA r uore tomul lagar, yián to mani, golti ítara goijjé ri. Háñttuwa tonzimor, aicthuwa tonzimor, aró notun tonzimor, honekiyé nam kiyólla nolor, yián to añí buzi no farir. Dal mein kala, yiánot mare kuccu mamala asé. Uggúa báiye sowal gorér yíñot. Báiye hoódde, Bangladecór hókumotottí ki demak nái de né? Bangladecór pablikottí demak nái de né? Sóiyi de golot ki de yián? Ze báiwaye hoór, báiware añí mesej ennán. Báiware hoiyóre, ze báiyainde aró muúmikká indala sóoc zodi táke de óile demakottí nila folo. Onorár Mohsen Bangladec hoóde yián. Onorár zehénot yián golaiba, Bangladec onorár cezu cóñ, onoráre sáhara diyé de. Onorár théngot zobin no accíl, onoráre zobin diyé de. Onorár matár uore sal no accíl, sal diyé de. Onorátte háibilla botton no accíl, soil no accíl, sula no accíl, iín diyé de. Mane, bái íbaré hoiddí no, fura koumoré hoiddí, Bangladecór hélaf zará awaz tulor. Añárar uggúa boro Mohsen aziya tará. Uggúa cúddor bafor bái, cúddor báiyor fua duwáre, yáto uggúare rakíbilla. Ek din, dui din, tin din, tin dinottú bec rakíbilla toiyar nái. Aziya añáráre ek din no, ek mac no, bosór no. Aziya onorá gono. 16 lóti 22 foijjonto. Tallái mor báiyain ól, onorá ze cóbdo estemal gorór, bicí golot cóbdo. Écok cóbdo onorá estemal no goijjó. Há, ki estemal goríba? Bangladecór hókumote hoi fare tará thiañ háiye, en hoito sóddo onorá, yián golot. Yián golot. Duniyar hálotor situeconor uore tuáñtte hotá hon foribó, añátte hotá hon foribó. Ehónor hálotor tokozar uore. Kiyólla? Añí edde tuñí sóiyi sini, sóiyi zani, sóiyi hoi faronor fore thiañ dedde ín dekkíyo, siniyo, zaniyo. Dedde íba honnúa? Ódode añár bútorottí, tuáñr bútorottí, añárar bái, añárar boin, añárar Rohingya zat. Hosóri tarár ki? Tarár kiyólla añára hosór bon théraitám? Kiyólla? Ítara to insáf goríbilla tíaiyé de, kemon mare. Añárar komore komore zulum gorábilla tíaiyé de to no. Hítara apuna zagat sóiyi, añára apuna zagat sóiyi no. Añí añár maa boinoré, añár báiyaindóre, añár mozlumoré añí thiañ diyóre zulum gorá baid di. Ubai yián hoi no fare de ki, sóiyi ki golot ki. Hádiya hísafe losar thiañgin. Ítar kisganoré hendel goré, íte indala goijjé. Thiañ dileyó goríbo íbaye, thiañ no dileyó goríbo. Kiyólla? Híbar uore zimmadari de yiánolla. Écok cóbdo honó Rohingyaye Bangladecór hélaf awaz no tuliba. Rohingya ze decót asó, zeçé asó, ze decót táko, ziyót táko, zaga yiánor izzot goríba. Zaga ennanor nizor cíkayot faibillá giya no goríba. Nizor cíkayotoré eri no diba. Nizor honó ekkán aib no fa fán gorí soliba. Ze duniyar kunat mare táiba táko, dec ennanor nam fán hás goró. Mor báiyain ól, yar forettí añára hotá ki hoito saidde añí, añár komore ki buzáito saidde? Yían mare báiyainde gali gulic no goríyon, tomur no lagaiyón. Zine thiañ der, zine thiañ no diba de laga der, ín añárar báiyain, onorar báiyain. Ítarattí zorurot no, añárar onorar. Yían mare ekkán añí hotá hoiyum. Hotá yián ki? Ze báiwaye bañdí, suk bañdí, uggúa háfez alemoré fore maijjé né no mare, Allahu alam, Allah behétor zane. Duniyat mare ocubida nái. Tuñí zindala mone hoó, indala monmani gorí faribá. Tuáñre duiyán ektiyar diyé, tuñí caiyé jonnotor rastat zaile zo, caiyé jahannamor rastat zaile zo. Duniyat mare honékiye tuáñre no rukibó. Yián mehénnotor zaga, hísafor zaga, kal kiyamotor din. Ítallai mor báiyaindóre hoito mone hoór, ítare hone hók diyé de, suk bañdí ARSA goríbi né, RSO goríbi né? Onora tará guti dóro, te goijjé de ARSAr mare ham, commander accíl te. Ehón RSO t mara aiyér de. RSO r nam yó lor. Kiyólla inte basi fare fare. Gom gorí amol goijjó mor báiyain ól. Bangladecór hókumot nái de né? Náki tuáñrar zorurot de Bangladecór hókumotottí? Bangladecór hókumot nái néki? Tuáñrattí bañdíyore, ziín néki hókumote dibo de sáza, ziín néki fusár goríbo de hókumote, tuñí fusár gorór. Yían ekkána komenot mara hoi aiccó mor báiyain ól. Yían ekkána komenot mara aró hoi aiccó. Ibá zulum ki goijjé de? Ibáye nize sáf tor fore hoór, añár zindigi tái ARSA hoó de nogorí, RSO hoó de nogorí. Tui bola zuri goríyore báiware ARSA goríbi né, ar goríbi né? RSO goríbi né? Hár woktot, hár woktot ARSAr hélaf hotá hoór, tuáñra ARSAre target rakí, kemon mara asé de tarare kiyólla zulum gorór? Yíanor sualor juabgán do sai añáre tuáñra. ARSAye zulum goijjé, thík asé, proof asé, thík asé. Gormenore, Bangladecór sorkarore gosó. Tuáñra maribár honó hók nái. Tuáñra fusár goríbar honó hók nái. Tuáñra maiya bibir dormiyanor mare hoijja óiye de tuáñra duizon. Báror ajinabi manúic aiyóre tuáñrar hoijjat mare dakhal dibillai, sual juab goríbillai honó hók nái. Iyá tuáñra mehman. Zin mamala ókkol ór, zin mamala ókkol gorór. Tuáñra ki sinó de, ki zano de, tuáñra ki sinó de, tuáñra sinita, zanita, tuáñr maa boinore zena gorán nodita, tuáñr bái boindore zena gorán nodita, tuáñra yábar ham nogoríta, tuáñra endilla kotole am zulum nogorá baita. Tuáñr bútore ki asé? Insán beci elóm fore dóile ki ói zagói? Cóitan boni zagói. Hom elómor kous borabor zodi nofore, adá fore dóile zalem ói zagói. Uggúa zodi alem zodi háraf óiye dóile, íba zalem boni zagói. Zalem hoó de íbar hód no táke, zetókkol háyat táke, zetókkol takot táke, zetókkol mane ki dolot táke, hétókkol zulum goríbo. Uggúa zodi awam, gowar, agar zodi háraf óiye dóile ki bone? Gunda bone. Gunda íba olfo maincóllai, hók dinollai. Gunda íba dórat fori zagói hókumotor hátot. Zalem hoó de íba uggúa awam háraf óiye dóile ki boni zagói? Gunda boni zagói. Zalem zodi boinné dóile cima sára, ottún foijjonto, zettún foijjonto pawar, takot, dolot asé, héttún foijjonto zulum goríbo íbaye. Agar zodi uggúa gowar, jahil awam zodi háraf óiye dóile, íba ki goríbo? Gunda boni zaibo. Gunda íbare fulice, hókumote dóri félaibo. Olfo dinollai, olfo woktollai. Yían forok. Ítallai zedúkun héçe bútore asé, iín óiye de háñs gorí ze báiyain de gundagari gorér, soccai honódin cupi no táibo. Aziya noóile háliya, háliya noóile tar foddin. Hámaka tuáñrar 10 din, girósor ek din thaim íba aibó. Tuáñra aziya tarár burai din tuáñra gonór, tuáñrar burai din tuáñra gonó, tuáñra note gorí rakó. Allah beci dure no, sóiyi hon, golot hon, añíyo hoi no fari, tuñíyo hoi no faro. Fuinna hotar uore nasiddi, fuinna hotar uore hoiddi. Mor báiyain ól, honó ekkán jinis takid no gorír. Aziya koumor bútore, aziya munafiki am ói giyói. Beci afsusor hotá. Beci afsusor hotá. Agar zodi sóiyi morottua, sóiyi koumolla ham gorór, sóiyi koumolla jan dór, tuáñra duniyar muúntu aiyó, social mediarot aiyó, tuáñra zin gorór, iín to jahil ókkole goré de, gowar ókkole goré de, añdá ókkole goré de, apaic ókkole goré de. Aziya tuáñra uggúa apaic, añdá, nafang, bukor dam asé, tuáñrar dam nái. Kiyólla tuáñrattú tákonor fore cisigin tuáñra goródde beggún Allar hélaf, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torikar hélaf. Zobordosti goríyore báiware, uggúa hafez, aró indala hodún tuáñra mari félaiyo zane. Tuñí honnúa óiye de fusár goréya? Tuáñre hone hók diyé de fusár goríbillai? Iín tuáñra goródde igín kemon mare? Tuáñrar códori salu táke fán, tuáñrar tejori sóiyi táke fán. Báiyaindóre, fúilla sóiyir uore accíl de báiyainde, iínoré dhaki dhaki tuáñra ki goijjós? Aziya riport hísafe hotá yián hoóidde aññí. Tuáñra ARSAr fúañti zaile zan zaibói, tuáñrar femili uwaiccá táibo. Zongolot táki ki goríbi? Tará nize morer, tui yó kiyólla moittí? Añárar fúañti ai, maincóre zulum gorí, tarfore maincór deyanore ikká rakí, añára yabar ham gorí fari fán. Hár zaga fo zaga tuáñrattú házar házar manúic mal anoiya, mal bisoiya. Ze báiwaye hoto hoiye, báiwar cánot mare tuáñra mane ki, iba kella sóiyi hoór, zibare dhake for, ibare atkai dor. Zin loi no faror, inor dhake dono aiyór tuáñra. Farodde inore niki atkai dodde tuáñra. Ó báiyain ól, aziya tuáñrar din, osubida nai. Mozlumor din aibó, thamibat mare. Mozlume háñcibó, tuáñra hañdiba. Aziya tuáñra háñcor, tuáñra kúci gorór, mozlume hañder, mozlume perecani gorér. Thamiba. Tuáñr fokkótte aibó. Beci deri nai. Zulumor hód Allah taala bordac no gore, zulum beci ói zaile goi. Ítallai añí yián hoito mone hoódde, añárar báiye ze hotágan hoiye, tuáñra báiware bola zuri goríyore tuáñra ki goijjó? Hode mane ki ARSA goríbi ne? RSO goríbi ne? Te añí hotte hotte video tullum de, in RSO r fuainde bañdere ARSA goríbi ne hoi hoi, sorkaror háte zaibi ki ne hoi hoi. Edin giya gorí sual zuab gorer de, ziba sual zuab gorer híba óilde, Busidong Halir Boriyongor uggwá ziba Mannur buli hoya. Busidong Hali Boriyongor Mannur, Hafez Mannur. Zibar nam cúrut hoiyi. Iba ARSA r commander accíl de, tuáñrattú dóran foitto de iba. Ar ibare hone hók diye indala mozlum ókkolore, mane ki, mozlum ókkolore fusár goríbillai, mara dóra goríbillai, sual zuab goríbillai. Íte fulic óiye de, naki íte mane ki fulicor course goijje de, naki íte CID óiye de? Yián onorattú sual gorá no foribó né, kemot asó de báiyain ól? Toi mumkin onorar ettiyar. Hafez Mannur, añára lamba cíya Kutupalongor ere, Mannur ze fusár gorí diya, híte yar age ARSA goijje, ARSA r commander goijje, commander gorí bade ehón RSO loi sorkar loi miliyore sáñti ókkolor góror maze giya ókkolore, fulic ókkolore zaiyore endilla sáñti ókkolore dóri dóri in sual zuab in gorer diya. Toi añí cúrut maro hoiyi, fulic ókkole zai dórer de gin, dórar de de ítalla ítara zimmadari. Tuñí edde añí ziyán hoiyi yián goríbi de ítara. Thiañ dogói no dogói, thiañ dileyó goríbi ítara, no dileyó goríbi. Yián kemor bútore asó de, mozlum ól, onorattú cisiginor bare gour fikir gorán foribó. Onorare ítara ekka fúañti attack gorí no faribó, olfo olfo gorí attack kella gorer, tarar hás sole fán. Tarar main target onorare zulum kella gorer dóile, onorar mind, onorar diyan tarar uzu no táke fán. Tarar yabar hás sóiyi gorí gorí fare fán. Ítallai añí añár báiyaindóre hotá yián hoóir, onora agar zulumor halotot zodi mori giyó goi, awaz zodi no tulo zulumor fokkottí, kal kiyamotor din onorállai zulumor fúañti ki óibo? Faisala óibo. Agar zodi onora zodi awaz tuli faijjó, beggúne mili bazi, mojburi alok hotá, mili bazi beggúne awaz tuli faijjó, ze óibo, onora kal kiyamotor din Allaré hoi fariba. Zulum to háram, zulum bordac gorón yó háram. Jihador 24 ayator Allah pake kiyólla jan, mal, izzot, dormo, inor uore agar war goré dóile jihad foros ói giyói. Aziya tuáñr bóin no de, tuáñr bái no de, tuáñr fua no de, tuáñr zi no de ri. Tuáñr bari aibó de woktot tuáñttú húndala mehsus óibo. Héton ammare tui mehsus gorí faida ki? Zedún báiyain tuáñr muntu óiye, tará índala mehsus goijjé de. Ítallai añí ahéri hotá yián hoitó mone hoódde, écok zulum ókkol zodi tuáñra gorát táa dóile, ar tuáñra zulum hoódde báiyainde zodi nizam mari tákot dóile, cis yián no rukibó, hótom no óibo. Onorattí demage, zubane, dile, ziyáne faro, yián loi onorattí ki gorán foribó? Rukibilla kucíc gorán foribó. Hozorot Yusuf alaihissalamore zehón lorai izzotoré zehón war goríbillai Hozorot Zulaihaye héton ammare fisottí bazu zehón dóijje, duñron har ham, Hozorot Yusuf alaihissalamor ham, izzot basan har ham, Allar ham. Eto boro talare Allah pake ki goijje? Thang gorí kúli fela fai. Dhulonor fore gofa banai fai. Ítallai onorattí demage, dile, zubane, takote ziyán asé, yián loi kucíc gorán foribó, bakigan Allaye gorí dibo de. Onorar bútore kucíc no táa dóile hargis Allah pake bakigan gorí no dibo. Zulum yián hámicalla jari táibo. Ítallai añí beggúnore aros gorír mor báiyain ól, onora húñc ói zogói, onora húñc ói zogói, wokto asé. Allaye goríbo falla, Allaye goríbo falla hoi zodi onora tawakkul goró, boi táko, hargis no óibo. Allaye harkot goittó hoiye borkotollai. Toi añára onorattí gorán foribó de yián zodi añára onora no gorí, bakigan Allah kettó goríbo. Ítallai mor báiyain ól, Allah taala añárare za kuccí hoiyi, ín mutabik amol gorí faribillai, sóiyi ginore amol gorí faribálla toufik enayet formok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.